Erika! Opet zaključana. Erika? To si ti, jeli? Modni salon Madame Krap. Ako Vučko može ulaziti i izlaziti, sigurna sam da to može i vaša lijepa Serafina. Sve ovisi o tebi, Serafina. Odnesi ovo u dvorac. Kad vide etiketu, znaće da sam ovdje. Biće ovo teška noć. Mislila sam da sanjam, ali to je java. Vučko, moramo se ponašati kao da stanujemo ovdje. Ne smijemo se odati. Budi princeza, budi princeza. Slobodno. Čujem psa, vaše veličanstvo. Da pozovem kraljevskog živodera. A ne, nemam psa. Sve je u redu. Vaš doručak, vaše veličanstvo. Zbilja? U krevet? Kao uvijek. Da, pa da, naravno. Hvala. Koliko hrane. Hoćeš malo? Ja ne bi smjela. Ma da, ima dosta za cijelu vojsku. Molim te, uzmi malo. Hvala, moja gospo. Pripremit ću vam kupku, mjehuriće, mirisne soli i lavandino ulje. Sve to! Samo tako ćete joj reći da ste se prerušili u paža? Jeste li sigurni, moj kralju, da je to mudro? Ne, nisam siguran. Ali moram biti iskren. Shvatit će. Ja se ne želim oženiti neznankom i ona sigurno tako misli. Ne izlazi mi se van. Što je, Vučko? Jesi li bolestan? Grebete u grlu. Čekaj malo. Pokušavaš li ti to mjaukati? A tako. I can see it when you're